Bombas e sirenas antiaereo custu manzanu chito puru in Israele, Qatar, Kuwait, Bahrein e Dubai. In sa tzitade de s'oro s'acatan belle bintitremiza italianos, intre residentes e turistas. Cantos de mìssiles e drones intercetados sunt falande dae chelu a sa tzitade. Sàpadu sas bombas sunt arribadas fintzas a s'àrea turìstica de s'ìsula artificiale Palm Jumeirah. Un'albergu corfiu, bator pessones fertas. Est sa 'e tres dies de s'atacu de Teheran contra a sas bases americanas in su Gulfu, a pustis de s'atacu israelo-americanu de sàpadu manzanu chi at mortu sa ghia suprema iraniana Ali Khamenei. Corfios s'aeroportu internatzionale de Dubai e cussu de su Kuwait. Unu pore de mìssiles, mizas de bolos cantzellados. Dae cando est cumintzada sa pandemia non si bidiat su tràficu aèreu mondiale firmu. Pro como non si podet torrare a Itàlia, fortzis sàpadu chi benit. Un'iscenàriu chi non si podet immaginare, contat Angelo Meloni, s'aligheresu chi istat in Dubai dae su duamiza e bintunu. Ma semus trancuillos, sas autoridades sunt traballende meda pro sa difesa, nos intendimus sicuros. Intre sas pessonas blocadas una dechina de turistas casteddajos, sunt in sa nave de crociera MSC Eusebia, firma in su portu de Dubai. Su programma previdiat sa tràmuda a Doha pro su bolu diretu a Roma, an annulladu sa partèntzia. Dae su ponte de sa nave s'intendent sos iscòpios. Peruna comunicatzione ufitziale de rimpàtriu. Calicunu est pessende de arribbare a Oman dae terra pro picare unu bolu pro s'Europa, in medas preferin abarrare in sa nave chi pro como paret su locu prus sicuru. In intro 'e note Israele at rispostu a sos atacos de Hezbollah, a su mancu trinta mortos e prus de chentubaranta fertos in Beirut, in Lìbano, ue b'est sa Brigata Tàtari. Semus prontos pro cada evenièntzia ma pro como non si nde faeddat de aviare un'operatzione via terra in Lìbano, at nau su portavoche de s'esèrcitu israelianu. Gara deserta pro su servìtziu nou de elisucursu in Sardigna. Sa Regione no at retziviu mancuna oferta pro s'apaltu de prus de chentotantanoe miliones de euro chi depiat garantire sa gestione de su sucursu aèreu in Sardigna fintzas a su duamiza e trintabator. Su bintichimbe de frevàriu, data de iscadèntzia de su bandu, sa centrale regionale de commitèntzia at dèpiu picare atu chi sas sotziedades de su setore non fin interessadas. Pro como su potentziamentu de sa rete de emergèntzia duncas abarrat petzi in su papiru. Su progetu previdiat bator bases operativas partias in Casteddu e Terranova pro bintibator oras a sa die, S'Alighera, doich'oras, e sa sede de Sòrgono chi depiat garantire s'interventu in su centru de Sardigna e in sas zonas de monte. A dispetu de s'importàntzia istratègica de sa gara, sunt arribadas bintiduas richiestas de crarimentu innantis de s'iscadèntzia chi ant bocadu a pizu sas criticidades. Si lamentaban de non resessire a acatare in presse mezos chin caraterìsticas gai pretzisas intro sas chentotanta dies pedias pro s'aviu. A nudda est bàssiu totu su dinare a disponimentu e sa possibilidade de impreare sos mezos fintzas fora de sa Regione. Pro como su servìtziu abarrat afidadu a sa sotziedade Airgreen fintzas a cando no iscadit su cuntratu, in làmpadas. E como s'amministratzione regionale depet currer pro isòrbere sa chistione pro non blocare s'atividade. Colau s'istiu, difatis, sunt pessande a una pròroga tècnica isetande chi sos ufìssios valuten comente parare fronte a s'emergèntzia. No est prus unu caminu ma sa màzine de una derrota. In Nùgoro carrera Roma oje paret unu mostru urbanìsticu, ube su granitu de su millenovichentosnovantabator, cando l'aiant postu, andat a manu tenta chin su bitùmene nigheddu. E sa màzine sìmbulu de custu est rechente, sos tàpulos de asfaltu postos in bolos e in bentos pro assentare su caminu in ocasione de sa bìsita de su presidente de sa Repùblica Mattarella pro sos chent'annos de su Nobel de Gràssia Deledda. Cussu tàpulu presidentziale est istadu sa cunfirma definitiva, Carrera Roma est unu malàdiu crònicu. Mancu s'ordinàntzia de frevàriu de su duamiza e bintitres, s'ùrtima firma de sa Giunta Soddu, est resessia a istabilizare unu masseto chi oramai non reghet prus. Milliones de euro gastados in trint'annos pro interventos a tempus e in s'ìnteri sos lastrones sichin a ballare cando colan sos mezos, a dispetu de cale si siat prova de decoro. Su mostru de carrera Roma est semper in cue, intre s'ammentu de unu Nobel e sa realtade de unu bilànciu comunale in afannu. Chentza unu finantziamentu istraordinàriu, s'aposentu bonu de sa tzitade at a abarrare un'istèrria de tàpulos, monumentu a una burocratzia chi dae sos annos novanta est semper parende fronte a s'emergèntzia. sos progetos de s'amministratzione comunale ghiada dae Settimo Nizzi, Carrera Cesti e àteros tretos de su bichinadu Santa Maria e Orgosoleddu an a diventare arburadas chin tretos pedonales, una pista ciclàbile chi arribat a sa passizada a mare e medas àreas birdes. Unu progetu de ambissia, cussu de su Pinqua, zai finantziadu e cantieradu, chi at a mudare unos cantos bichinados perifèricos de sa tzitade, rendende·los prus atrativos. Ma su cumintzu de sos traballos in Sant'Andria de su duamiza e bintichimbe no est agradiu a sos abitantes e a sos cummerciantes de sa zona, una bindichina in totu, chi si lamentan pro sa mancàntzia de postègios e pedin a su sìndicu chi facan in presse a ch'acabbare totu cantu. Su comitadu de bichinadu at colliu prus de chimbichentos firmas, totu chin s'ispera chi no istenten a ch'acabbare sos traballos. Sa salude de sos prèmios de poesia in sardu est bona a testimoniare chi sa limba nostra poderat e paris a sa traditzione orale si cunfirmat peri cussa iscrita gràssias a poetas e amantiosos. E in custos tempos metzanos custu est unu sèperu pretzisu, unu percursu de valorizatzione de sa limba de Sardigna in poesia e in prosa chi biet arribande a sos prèmios prus nodios chentinas de elaborados. Dae su prèmiu de Otieri, su prus anticu chi cust'annu faghet sessant'annos, a Mamujada, chi nd'at trintachimbe, colande a Dèsulo, pàtria de su poeta Montanaru, chi cust'annu nde faghet trintabàtoro. E in Flussio, sa bidda de sa Planàrgia, ch'est in pessu acabada s'editzione nùmeru bìndichi de su prèmiu de poesia, ube su cosinzu de s'isciareu andat a manu tenta chin su cosinzu de sas paràgulas chi faghet su poeta iscrivende. Como nos abizamus de s'importàntzia manna de custos de custos prèmios, non solu su de de Flussio, ma de totu cantu sos prèmios. S'importàntzia manna cale est? Est intantu chi si sighit a faeddare sa limba sarda, ma in pius est chi si sighit a iscrìere sa limba sarda, ca su chi semus faeddende, su su chi faeddamus, probabilmente morit puru cun nois, invece su chi iscrimus abarrat, abarrat e lu poden lègere dae inoghe a chent'annos e dae inoghe a chent'annos ischin comente oe iscrimus, ca sa limba sa limba sarda comente totu sas limbas benin a cambiare e quindi custu est s'importantzia manna de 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 sos cuncursos.